Helo, fi di Magic Meg a dwi'n mynd i ddysgu chi sut i chwarae Temple Run. So, yn y gêm yma, da chi'n gorau trio osgoi y mwnciad ac trio ennill gymaint o coins ydych chi'n gallu. Os ydych chi eisiau, da chi'n gallu mynd i'r chwith a dde, a da chi'n gallu, da chi'n gorau neidio dros y môr, a dyn troi'r dde, a dyn da chi'n gorau neidio dros y brigyn, a wedyn da chi'n gorau hel gyd o'r arian. A dyn, pam da chi'n mynd fyny ar yr cerig, mae'n dechrau mynd bach yn anoddach. Da chi'n gorau swipio lawr yr ogof yn lle bod chi'n marw. Os da chi'n ennill, os da chi wedi cael digon o bris, cariwch ymlaen, dyn da chi'n cael extra points. Da chi'n gorau trio osgoi'r tân wrth swipio i lawr ac ddim llosgi. A wedyn, da chi'n gorau mynd i'r ochr so da chi ddim yn backward. A wedyn, unwaith pam da chi'n disgyn, da chi wedi colli. Hwyl fawr.